Dja ben. Dja bendo, dja bendo, dja bendo, dja bendo. Nhas un minuto, N kre só un creminho. Um minutinho, meninas. Deixa eu deixar aberto. Hoje, live libertário. Tá relaxa o corpo, meninas. Forte, corre, traz e olha. Me frienta. Boas, como é que está? Obrigado para o coração. Ave Maria, tu é o coração lá. Jesus! Mas eu estou com meninas. Fichola. Ganhou um lanche direto. Um primeiro que entra nesse. Mas se põe sigam. O mês de consigo entrar em siga, pera. Pera aqui. Ah, ok. Já seguiu. Já seguiu. Tava três mensagens assim. Já lê, mas nunca sabe para morrer. Nunca sabe, nunca soja, nunca sabe. É, a mim não esquece coisa faz. Eu sou que alguém às vezes gosta, puxa, tá estica, mas. Porque claro, me inventa, que essa tu inventava, né? E minha filha macho são. Se hoje não tá para mas se hoje gasta. Só que mentira também é cadê tu você entende? Mas eu tô contra mentira daquela maneira ali. Ai, foi uma voz da Sara, pega um volume. Não, a voz dela. Assim. Você tá gosta, meninas, ou não? Já vou mandar mensagem, eu responde. Fofinha, fofinha era de Patsaque, right? Não, acaba não responde não. Não estava na. Não estava na atividade ontem. Levanta, então, mas um comer. Estou na minha estica ali. Mensagem, quase, quase nunca se lê. Só chamada, querida. Tchau, tchau, mensagem. Mas eu vou mandar retorno bucal sempre. Está assim. Ah, ok, obrigada. Muito obrigada. E assunto de hoje, meninas. Minha sopa me agradece tudo que as pessoas que estavam ontem na Mega Show. Credo, juro, meninas, juro, juro, juro. É que eu sou meninas e marca que dá apoia, não. Não tinha uma senhora que vem de França, com uma de Holanda, aquela. E mas minha fama, está seguindo, manter as suas moral na vida, mas estou junto a caticate, uma coisa que muita alguém jovem na América ali que tá fazendo. Fritaronete, tá um trabalho, um trabalho desprezado, só tô já. Já com uma mídia é legal life, menino que não se cria dentro do chapéu, para nunca vir de baixo, para nunca vir de droga. Não tá frita, não tá vindo sempre, amor, tem pessoas que gostam. Eles gostam mais aquele tempo, aquela paciência, para xinta, para fazer massa, para botar uma monzada, para deixar subir, para bem pôr em frita, para pôr na calda, para pôr na tigela, e não para pôr levar quem tem que tirar essa porta casa, é uma coisa cansada. Não foi de fundo no meu coração. Deixa eu ver, se não gana desiste para nunca fazer mais, só para descansa assim, mas nunca tá larga, não gosta, não gosta de fazer. Ainda fazer com o teu amor, por isso que terá saiba tudo que as pessoas que gostam. Apesar que o filho macho abandonou, mas é normal. Aí, estenta, estenta para uma mina e a casa, comida que tá falta, meninas. Não tinha empregada, que que serve até hoje. Só para tomar conta dessa. Isso uma que a Fana lá fazia, mas nós guerra, me toma prego. Me toma conta, mas briga com o prego. Só mentira, meninas. Coisa começa lá onde quem falava nós. Lá naquela entrevista com o LP, senhor não está seguindo todo dia, não sigue, quer dizer que as meninas estavam ali, não estou hoje, mas lá na LP que eles começam com essas guerras. Prego com o punk. Ki pregu bai ki panki faze entrevista e fla ma e ten nonu anu. Pa pregu fla no abo nen tersera klasi bu ka ten. Di la es kumesa ta briga. Dispos pregu torna fazedu panki fazedu un pergunta di kabelu, pregu kudi fla abo ka ta laba nen kabesa. Você entende ke fla panki? Panki xatia. Mai di pregu propi ki fla-m ki me obi na kel video ki mai di pregu fla fika ka sabi kantu ki el pregu se fidju fla ma panki ma ka ta laba kabesa. Di la ki es kumesa ta briga minis é ka pamodi mi ki panki ka toma konta nada. Pamo pregu ka ben papia nada di mal si pregu senpri el staba se fumadu o xeradu kel ki for el staba ajitadu ta fala ku tudu algen mariadu. Má ses géra kumesa antis di kel-la, pamodi minis txiga di Kau Verdi dia sexta-fera, sábadu nu tinha inventu, dumingu nu staba na LP. É di la ki es kumesa ku ses géra. Ami na nos kuzinha ki ben kontise éra na un kuarta-fera, ki éra dia 8 ô kel-la. Bu sa ta intende? Nhos pergunta, é ka verdadi minis? Nhos ki staba na live di di LP, nhos ka obi es dos mo ki es tranka? I pregu tinha se inventu na Kabu Verdi, so e baba di Merka. Panki staba na inventu, es é xatia, e tra ti panki di inventu, panki xatia ku el, fla pa tra, mi ka sta fazi mas. Já odja? Ya, é verdadi, dja bai ma é verdadi. E ka pamodi mi nau, é ka pamodi mi ki es tranka. Ma N dexa tudu na mon di Deus, sima panki fla ma N ka da-l tudu pagu na na Las Vegas. So mintira, si kriola mimada sta li sin sin, e tenta e ta fla nhos. Mi ki del kafé almosu janta dentu Las Vegas pamodi keli sempri N fla N ta kunpri show pega o ka pega dja N kunpraba es tikiti pa N lebas Las Vegas N kunpra es tikiti dos bes pa ben di Kabu Verdi pergunta sinhor ki punu vistu la sin sinhor Tony N kunpra tikiti es dos pa binha Merka kuazi 4 mil dola pa es binha na kinta fera panki ka dadu vistu na kinta fera era so pregu ki es daba kuarta fera panki ka dadu N tinha ki ta kanselaba kel tikiti ginti fla no ma es ka ta dan kel dinheru di volta. N ben ben kunpra otu tekiti ki es pa pode faze un parajen di Kabu Verdi, Purtugal pa ben Merka. Pa es ka faze txeu parajen ki es ben txiga-nu li 10 óra noti, sexta-fera, sábadu nu tinha atividadi. N sa ta odja? Oi kantu ki mi N gasta ku es. N kunpra-s di Kabu Verdi pa es ben Merka i dja N kunpraba es li di Merka ki é pa nu ba pa Kabu Verdi. E, di Merka ke, e, di li, di Massachusetts li pa nu ba pa Las Vegas. N kunpra-s di Las Vegas kantu ki nu bai, so pregu ki N ka leba mostra konportamentu, N kansela. Gentis fla ma es ka ta da ningen fa ka dadu ku mi. Ku kel konportamentu li, e ka ta bai. Panki, N fla, N ta leba sin. N ta leba sin. Obi el ta fla se bai zia na life, e, abo tera, tera i papia di mi. N ka papia di bo, seba. N ka ten tenpu papia di bo. N ka ten tenpu di papia di bo. Uniku kuza ki N fla panki, E Sebaia txomaba el, si tera, pamodi Sebaia pô kel umi ku papia txeu ku kuzas, ma ma minis briga, ki munti algen kaba festa, dje poba, i na va panki, abo su papia ku Seba, suma i do ramoki, kel manera li, abo algen porku propi. Tera, tera, mi ka ta papia ku el, ami N ka ta papia ku el. Ari, na festa, la na piku, el ku Seba, dispos di gera ki da, Ari tras fotu es tudu dos, es posta na Facebook, es fla, nu sa ta posta kela, Pa terra terra xatia pa ka leba panki mas ka kre pa panki baba nau es kre infernaba el se vida xatiadu ku panki pamodi e konta mintira me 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 ka tra foto algen me mostra na youtube nfla yo bo e mintiroza bo si ku ta konta mintira ku rostu klaru si nau terra terra mi nkodjel nfla panki pora ali foto li sin sin kusa ku sa ta nega Ma e fika pla, e ka fla nen pó nen pedra. E fika ta kuza, N fla, No, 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 ami algen ki ta konta mintira, ami é ka ningen, minis. Ami é onesta ku tudu algen, ken ki konxe-m sabe. Si kre bu ka xatiadu ku mi, N ta fla-u kuza dentu kara. Bu sa intende? N ta fla-u kara a kara. Pa kuza N sa ben xatia ku konta algen mintira. N fla, Panki, dja bu bai, dja bu bai. Dja bu dja tra fotu, dja tra fotu ku el, ku el meste konta mintira. N fla, sabe un kuza, txoma mos bu amigu ben panha-u. N txoma tijó, tijó fla, no, la ka, la ka ta pode fika. E txoma mas un mos, un mos fla, ok, ta anda, bon ki N ta faze, N ta panha-l. Nha mai ben txiga kel ora, e fla, Donda, kumesa txoma-m Donda, o Donda, ka bu dexa-l, ka bu, ka bu faze-l si, pe, pe ka ba Las Vegas, bo dja ben pa, o konxe. N fla, Fatinha, sa ta konta mintira, mi algen si N ka kre. E sta dentu nha kaza djuntu ku mi. Imajina, ton si mi nta ten nha dinheru li la la, si bu mexe ton kuzas é modi, bu sa ta intende? Pamodi mi N kunfia nes, N pui dentu nha kaza. N kunfia nel, N gostaba txeu di Panki. N fla, Panki, kel ki N pode, N ta faze, N ta djuda-u. N sai li di Merka, N ba faze un festa la Kabu Verdi. Pergunta-l, el ta fla-u. Éra kes ténpu ki el txomaba mi, Téra, téra, oi li nu tene un iventu li na Somada, li sin, sin. Gentis ka pun na kel na kel atividadi i N ta dixi di ladera, ta da dentu kel atividadi, N sta tristi. Pui fotu di meu la nhos fla pes pun, pes pun na festa, N fla pa algen ka ten xonxa algen. Si ka kre faze ka ten problema no, spera. Kuma N saba ma Kau Verdi nu tinha uns atividadi pa ladu la i kel atividadi dja nu ka konsigi faze ma, N fla ok, N ta bai pa N ta faze un kuza so pa bo. N faze-l festa la na Komokatxon, la na Praia Baxu na kel Big Lanche, pergunta donu di ristoranti la. N pui panki, N pui lavi, N pui rapaz di kotxi-pó, N pui gentis di batuku, N pui Afro Kids. Festa era pa el. Pergunta-l el ta fla-u. Ti un artista propi xatia. Pamodi ku ten ki ta pui fotu di panki mas grandi i na kartaz i ami é artista, el ne ka artista. N fla, konpa, diskulpa mas a el festa é di sel ki N sa ta fazi. Bu ten ki ta aseita tanbe, bu sa ta intende? Abo sa pagadu. El fika tristi, so N fla, si é verdadi, otu viaji nu ta pui fotu tudu igual so pa ka fazi diskriminason, bu sa ta intende? N kuza N prende nu faze se festa sabi la na Kau Verdi, tratamentu sabi, ka kel ora ki meste N fla, panki N sta li pa bo, bu sa ta intende? Ta daba mi publisidadi, N ta pagaba el i tudu, N faze tudu pa N odja-l dretu. Pa Kau Verdi, bu ta ben fla-m ma mi N furta-u dinheru? Ki tenpu na mundu li mi propi N ta furta algen se dinheru? Nen algen ki ten, mi ta sta djuntu ku algen ki ten dinheru li la, N ka ta mexi. Nha avó nxina-m ma algen ka ta mexi na kuza di algen. Nasidu, kriadu la Kau Verdi, la na Tigre Xapéu, N ka ta furta nada di ningen. Si N pode, kel ki N ten ta da-u. Si N pode, kel ki N ten ta faze, N ta djuda. Má pa ben go, pa ben xuxa nha nómi, ma nha kasa ka ten kumida, i mi N ka pô-s na otel, ka pamodi N ka tinha dinheru pa N pô-s na otel, nau. Minis bai Mérka pa 3 simana, tudu artista ta bai Mérka, ménus ki un simana ta podu na kaminhu, ou ta ka kanta ta podu na kaminhu, pa bai so pa ka da dispéza. Ami N pô-s 3 simana déntu Mérka. N paga sinhora, N fla, bu ta linpa, bu ta kuzinha i ta tene nos kuza tudu preparadu ka nu labanta txiga ta kume. Ki no nen na kaza kaza nu ka fika. Nu ta durmi so tardi, bai ben, txiga kunpu, labanta sai djuntu ku es. Pamodi pregu ka kre staba el si ami si N ka staba djuntu ku el. El ka kre staba tera tera mi djuntu ku bo ki mi ami djuntu ku bo ki N kre sai. N ka kre txegu di kes minina la nen si e ba N ka kre sta djuntu ku el. Você entende ki mi ki ba pus na pas, el ku seba la na pikus. N fla, prego, el e, si kre seba dja faze-u vida negra, kel-li, kel-la, i diskese, fika amigu, algen ka ta ser mal ku algen. So ku kunfia nel, ka bu da-l bu segredu. N fla, el ka mo algen, nhos papia. No, tera, tera, N ka kre. N fla, prego, Papia ku el, el é ka mau algen, é so kel fama ku boka, ves ta manda algen boka kes kuzas sin si na internet i so pe parse, pe pode da se publisidadi, bu ta rapara klaru, ta manda boka dentu la, se ta da se publisidadi, e sa djobe se manera di vive tanbe, bu sa ta intende? Ki N pus na pas, e staba dretu na nu tra fotu mi ku el, ku pregu ki N pui na ki N pui na postu, N fla dja N pus na pas. Se mintira, se ba o pregu o pregu kamba li sin sen pa fla mi é mintira. N pus na pas. Dispos di 3 o 4 dia, pa se ba ta odja minis ta briga pe ka fasi e pera N ka firma. E firma inda N bai ku es la na koki ma buska panki pamodi mi staba la na iventu di mo ki mos txoma di Manuela. Só N ta konta di nhos kuza di di Manuela otu bes pa nhos intende ma mi N ka ta troka konversa mi N ka ta skese kuza ki pasa. I di Manuela konvida minis. Di Manuela kel mos Kevin la di Boston e konvida pregu ku panki i ses pode ba sta ku el na ses atividadi mas i ka nun kuza pa minis ba kanta nen nada. Ka nada di ba kanta. Di Manuela leba la na se loja la na Boston. Di Manuela tinha 4 kaixa so di ropa di marka. E di Nike, e di Reebok, e Adidas, tudu, Jordan, tudu tinha la. E abri, N fika ku vergonha pamodi mi ki konvidan, mi ten ate mi ten txeu ruspetu pa bo, N gosta di bo i N gosta di panki tanbe. I ora ki es ben bu ta traze-m nha loja. N leba mi na loja, minis abri kel kaxoti ku monti ropa, ku monti kuza. N ta ben, N tene vídeo, N ta ben poi dispôs pa nhos oi, ma mi N ka ta, N ka ten nisisidadi konta ninguém mintira, a sério minis, N ka ten nisisidadi. E, e abri kel, kel kaxa, minis intxi un petu di ropa, un petu di ropa, sapatilha ku tudu kuza. N fla, na, minis, é ka si tanbe, el ta vende kila se nogósiu, dexa nhos avontadi, ma pelu menu dos ô tres par di ropa nhos panha, ka nhos panha txeu. Es panha tudu kontenti i N fla si, nhos ten ki ta faze un kuza pa di Manuela tanbe. Di Manuela go tinha go 7 virada, era kuarta-fera pa ser era dia 8. Pa ser era dia 8, ki nha avó fazeba un mes ki more. E abril, maio, ya, na maio, maio 8. Antis 7 virada ki era dia 11. Nhos faze konta nhos odja, ki era un kuarta-fera. Di Manuela fla, ok, kuma mi ten un xintada la, pamodi di Manuela ta sta mas ku kes klientis di sidadi ta trabadja, algen ku ses business. Ku ses nogósiu ku kuza. Di Manuela fla Terra Terra, traze-l li na nha nogósiu li sin si nu ta nu ta ben, nu ta fala, ta administra tra fotu ku es, so pa pa faze atividadi un kuzinha más diferenti suma ki ten stadu ta faze. Di Manuela kuza i fala ku es, el fla, no, nu ta bai sin, nu ta bai, nu ta bai, so panki ki fika sin kuzinha. N fla, panki di bu ta bai, N ta fala ku es jinti di ten ses asuntu, ten ses business, N fla, N ta fala ku es. I ta djuda-u da, bu ta fika ta da-s publisidadi tudu mês, es ta fika ta manda-u dinheru la na Kabu Verdi. Ya, tera, tera, ta bai si na, kel é fixi. Nu ta bai si, N fla pregu, ku bo ku tudu, ta faze bon kuza, sa intende? Pamodi éra so algen ki ten biznis ki staba na kel atividadi, algen altu. Kuza, N fala ku di manera ma nu ta bai, kel dia mê N deta N diskansa, mos ben buska-l. É Alex, é Alex ki ben buska-l, manager di bank, se ex-manager. Alex ba buska-l na nha kaza, tera tera, nu pode kon, fla sin, ka ten problema, nho bai nho ben sedu pamodi kel atividadi ta kumesa 8 ora. Dja da 7 y meia, minins ka txiga na kaza. Sa ta ben da 8 y tal ki N txiga propi ta N txoma na tilifoni di mos, mos fla ma el ta leba-s. Axa é Nunu, Bruno, Nunu, mo ki txoma la kel ki pregu, pregu briga ku el dentu karu. E mos fla, no, sa ta leba-s, ali N ta bai. So Alex fla, no, tera, tera, bini dja bebe, dja es fla ma es ta fika pa li, sin, sin, es ba kumeba fora ku Alex kel dia. E dja es kume, dja es bebe, li sin, sin, panki fla ma es ta spera un amigu pa ben, pa ben traze-l un kuza si ke pa el leba pa Kabu Verdi. Ami la na Brokta, la na Djodje Kafe, N ora na ta spera, N ora ta spera. E mas ki un ora ta spera-s. Mondura na djoji kafé, kuazi 10 ora noti ta spera, minis ka ta kuza ka ta rispondi, pregu ben rispondi, E! Tera tera, abo pensa mi me merka pa mi fazi tudu show ku sa ta fla gen pa bai o? N fla bo mal rikonhesidu. E kel omi ki dabu sapatu, ki dou ropa, ki dou kes kuza ku tene bistidu ku bu fazi video ku el na merka li, Ki konvidou? Ami N ka sa fai no dinheru, N ka sa nganha nada no. N fla N sa ta bai, mi nen ka supostu bai, pamodi N ten ki sta na kaza pa N prepara nhas kuza pa inventus ki sa ben txigaba di gera di 11. N fla N larga nha trabadju ki nen ka supostu larga, so pa N ba sta ku nhos, ma bu tinha medu staba e bo so, sen mi na bu ladu, ku kuza bu gera ku tinha ku seba, bu ka kre staba djuntu ku otus pesoas. Dja N ba ku nhos, pa N ba, dja N larga tudu kuza, N sta spera nhos na brota ke pa N leba nhos bosta na di Manuela, pamodi da-m vergonha di mos. Mos faze txeu pa es. Manda boka, e, ami N ka ben pa N faze kel-li, kel-la, ami N ka sta bai nin kau. N fla el, pregu, nhu prende papia, pamodi mi é ka mininu ki sta li tanbe nau. Dja na nhos, dja na nhos da nhos toma abrasu. N fla, ba retu kaza, ruma bu maleta, manhan N ta pui na avion, bu ta ba pa Kabu Verdi. Dentu karu fladu ma es ta bai ku el ku pregu, kel é pregu panki ki konta. Ma es staba na kaminhu, ma el panki fla, pregu abo tanbe e tera tera ki tene di tudu dretu, pamodi ku ta papia kualker manera li? N ka sabe se garafa di bibida o kopu ki fladu ma e tinha, e baza panki na kabesa. E baza panki na kabesa dja e torna da panki ku tilifoni di sinsin baxu se baxu se pala di kabelu, e da-l pankada Ki ben txoma-m, se ba, pregu ku panki txoma-m di mundu, N ta fla nhos verdadi, txoma-m di mundu, nhos ta xatiadu di un manera ki es papia, N fla nen un nen otu, nhos tudu gosta pa kaza. Es txoma-m di mundu, tera tera, e manda-nu direson, N fla, bu ka meste ben, pamodi mi N sen da so mos nha kara pa N agradese-l pa kuza ki el faze pa nhos, ok? N fla, N ta ben ta agradese nhos, N ta konta ku nhos na kaza, N ta ruma, nhos ta bai, nhos ta bai ti ki tudu dia N ta manda nhos pa Kau Verdi. Kuza ta insisti, ta txoma-m, ta txoma-m, ta txoma-m, ka ta panha, se bai ki ben txoma, ki fla, Tera, tera, é verdadi, es briga mesmu. N fla, Modi? N fla, Mintira, es ka briga nada. Bo N pensa so ma es kre bai, pamodi es rekonhese ma es faze mariadu, i e ka responde. N ka responde ki se ba ben txoma, ki responde ki N ka kridita nen na se ba. Panki ben txoma na video ki sa, panki staba ku testa sangi ta baza. N fla, Panki, é bo kel é verdadi? Sin, tera tera ben. Ki kantu ben, N fla se ba, pui pregu na hotel, pui panki juntu ku bo, o tudu dos pui na hotel, o kuma N ta paga. Alex, maneja di panki, fladu bai karega pregu leba, se ba karega pa, eh, karega pregu leba, se ba leba panki ku el la na kaza di, di kanda. Di, mos la di Brockton la. N bai, N ba, e manda direson ba konta ku na di kana, N fla, pai, N ten nhos kel-li ki disparata, nhos tudu prontu pa bima faze atividadi otu dia ku kuza, bo ku mos, mos ki nhos briga kel manera li. Nau, ma pai, mos sta fumadu, ma fala ku el mariadu, el ka kre brigaba ku el, i mi el fronta, mi briga fronta. N fla, kel un kuzinha la da pui nhos na gera. El fla, sin, tera tera, ka pamodi bo ki. Ki pui gera no, pamodi e panha e dan ku kopu inda N ka liga ku bibida, e dan ku kuza, na pankada lago, N xota nu sai na strada nu briga, mi nen ka kridita, inda kantu ki N bai seba abri video mostran, N fla bu ka ta pui na pajina la, bu seba N gasta txeu dinheru, ih na keli go N ta poi, keli go N ta pui sin, N fla seba ka bu fazi, N pensa e ka ta fazi, otu dia e panha e pui. Ki munti nhas amiga, algen ki konxe-m tudu, fla, Téra, téra, N sta tudu pa N bai, pa N ba suporta bu inventu. N ka bai pamodi kes li é ka algen ki é pa algen ba sta na ses meiu pa ba da suporti. Si éra bo, un kuza ki bu sta fazeba bo mê, N ta suportaba bo. Má mindir la faze munti mau kriason, mi N ka sta riska nha vida si es ba baza tiru na rua, un kuza ô otu, pamodi ses mau kriason. Munti algen ka bai. N perde sin, N ka ta ngana ningen. N perde. I panki ku pregu. I antis ben Merka, N fla panki. E pregu e pidi 50 pur sentu, spera mandou djuntu ku disel. No, tera, tera, spera ki N bai bu ta dan. N fla panki, toma metadi, ku mandadu kila toma metadi. No! Pregu un kuza era 7 mil dola, N pidi 3900 dola, ki mandal fikaba mas 3100. I N kuza, i N fla si, ok, nhos kre pa N pui nhos na otel ou ta fika na nha kaza? Panki fla, no, melhor bu kaza, mano, N ta mas avontadi ku kumida na otel, é so kel kafe ki ta dadu. I pregu fla si, eh, mi konta bu sta fika na otel go, ma pamodi si xori ke ben odjanu ku kuza txeu. N fla, ok, i si bu kre fika na nha kaza, si bu tene algun pikena ki kre odjau, normal, N ta pagau un o dos dia di otel, bu ta faze bu sena la sin sin, ma na nha kaza N tinha nha maridu, N tinha nha fidjus tanbe ki sta grandi. N fla kela ta fla un kuza é falta di ruspetu, sa ta ntende? Mas es tinha ses kuartu, ma kel kaza ki N tinha, e tinha txeu kuartu kama la sin sen, sa ta odja? Kuza N pus na nha kaza pikena, ninhun ka liga-s, ninhun ka da-s tela, es fika frustradu ku kuza na kabesa, kuza so mal kabesa go, es ben fika ta faze ma kriason, ma ma N ka tinha manera pui nhos na otel, otel ki 35 dola la no Berfa, baratu. Baratu ki nen ka meste paga mudjer tantu dinheru pa ba faze kumida ki nen ka kuzinhadu, ki nen ka kumedu, ka fazedu nada pamodi nu fika ta bai so di ta bai la ta bai li ta bai la, pa fla ma mi Ana li tera tera mandou fomi na Merka. Ki tempu! E keli un dia ki nu sai, nu sa pa no kumeba fora. Nu sa pa no kumeba fora, nu bai na LP, nu dura la. Nu dura, na LP não, lá na Nenê. Eu tinha mais um podcast lá na Nenê, lá na Pico. Nu dura lá Nenê aquele dia que tinha restaurante aberto. Eu frita galinha com batata, com torresmo, com muita coisa lá. Nu petisca, pa nu sair de lá, pa nu vai com de Manuela, aquele lugar que de Manuela vai comprar garrafa de bebida. Acho duas garrafas de bebida, gasta mais que 3 mil dólares. E luga prostituta, que essa mulher que tá só trabalha para alguém, que bom nunca pode firma. Mas que essa prostituta que coisa lá, é família mais dinheiro, que é para não pôr bem, para não tra foto, para não fazer vídeo à vontade. Di Manuela sta li sin ta fase verdade ou ka verdade. E paga pa kila pa minis. Sa ta odja? E kantu kuza ke faze pa minis ben ranja guerra pa ka bai, pa mai pensa ma mi sa ta ban ganha la ou ma di Manuela sa ta ban ganha. Mas un kuza tambe, ki panki fa ma fika-l ku 800 dola. Panki, dos show ki es ben faze sin, ma dentu karu, e fa tera tera, e kuza ka pega, se pon-se mas show, nka kel kuza nu ta faze. Nene, de onde pico, se sta li sin sin e ta entra, e fa tera tera, como eu tenho meninas pa leba Las Vegas, já sei, eu tenho tudo coisa pago, mas eh, ainda fazer um cozinha ali na, lá nesse lugar lá, que nem sem alguém para sem gastava lá, ok lá, e não tá fazendo um preço barato, ticket 20 dólares, 10 dólares de boa, 10 dólares de boa. Acho que foi 700 dólares, 700 e tal dólares, e foi botar toma aquele dinheiro, botar lá para Las Vegas, botar jurou com o gasto. Agora, senhor Panque, Terra, terra, Nenê fla me dou 800 dólares, bu tem que ta porta comigo. Foi bom, malobado. Cai no 5 mil dólares que nem bu ka merece. Que nem bu ka merece, mas foi só uma criação ali. Um mandou ele para mamãe, mulher de palavra, por isso que não 5 mil dólares. Esse bem jogo com 800 dólares. Foi, oh, porque ele é porcaria, mano. Porque ele é porcaria, porque ele que dinheiro que você me pediu 800 dólares. Você é nada na mim, não. 800 dólares. Era que sempre que nem era. Justamente ali, lá que eu vi que vai fazer uma coisa que sabe da cara. Para tratar de corpo, como já tinha muito coisa no corpo lá. Um pai manda ele. Manda dinheiro, Las Vegas, me, antes de me chegar a América, já tinha ticket de Las Vegas, tudo comprado. Hotel, tudo pago. Ok? A única coisa era comida, bom, mas nunca sei coisa que não só comer. E a hora que não vai lá que é para pagar tudo coisa para meninos comer. Você entende? Papai que fala mancada comida dentro da Las Vegas, ele que paga. Pai, que bote prostituta na rua, que as mulheres que estão só na calcinha tabaja, não escolhe tá na palmara na rua, mulher lá que está, eles dizem assim, carreira na rua. Mudjer krê, mudjer fla, ok, ma é sô grojeta ki es ta toma. Panki e bai dja da palmada e faze kel-li, mudjer, panki ba krê bende-l ki da un dóla ô dôs dóla, mudjer fla, nau, é 20 pa riba. N fla, panki pa tra pa paga. El krê go pa mi pa N pagaba go pa prostituta. Opa, juru omo, N krê txoma, N fla kel-la, diskulpa-m, N fla bibida ku prostituta go N ka sa panha dinheru nel, panki. E xatia di la. E xatia di la i tanbe antis nu ben pa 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 Massachusetts, no la na Las Vegas. E e e fla si, pamodi se ba fla na vídeo, ken ki staba li ki sabe, nhos kumenta se é verdade ou não. Kes tempu ki Pank staba li, se ba kamba na live, fla si terra terra bai ti da konta ma sa ta da susu publicidade di shawarma, terra terra ta xatia ku bo. N pergunta Pank, N fla Pank, ami si kre muda publicidade, ami N ka faze nada kel dia, N ka fai dodintu, N ka fai shawarma, N ka faze nada. Pamodi N staba djuntu ku N ka ten tempu di nada. N fla bu kre da publicidade, bu pode da, ka ten problema. Bu sa ta intende? E fla, Nã, mi ku Susu nu ka ta papia nunka más, ma Susu koba-m so fedi. Abo ku irmon ki Susu koba-m so fedi, da-m ramoki kel-li, kel-la. N kridita, N panha leba Las Vegas, pamodi kuze ki e fala, N pensa, Panki maior xulu di universu. Obi, e e fla, Nã, mi N ka Susu, ami N ka papia ku Susu, ki é normal. É da sim, é fala verdade. Terra terra, eu nunca gosto de mal com alguém e já fala com ele. Bom, fixe, bom, mi também tá criou alguém na paz. Suma com o ali. Nunca tem nada nem contra sussu, nem nenhum desse. E panque nega, nós nem na, na Massachusetts, nega, não, me com sussu, que pepe com sussu nem nada. É sorteado. Naquele último dia que nu ta ben se criola, se licenciada ta confirma, ma era mi qual ku criola que ba Las Vegas. Ngaba na YouTube, kela que labanta, gomes no YouTube, sou sou ku punk. Nfi, um djobi na data, fi, queria ontem. Nfi, punk é boa isso sou? Não, não conheço sou. Punk, eu tenho certeza. Terra terra, eu falo, não conheço sou, não conheço ninguém. Que mostra o vídeo com, com bolsa de shawarma, uma coisa assim na mão que tinha. Junto com o Sussu, eu falei, oh, bogo, é mentiroso, man. Eu falei, que não cozinha, ele só conta mentira. Eu falei, que tipo de alguém é? Mo, pa mo check out era para ser 10 horas de para manhã, que não tinha que sair dentro do hotel. Nós viagem era ali 8 horas da noite. Já não arrumar nós mala para não pôr debaixo no hotel, que é para não passear, para não bem a mala, para não apanhar avião, para não bem. Moça pai que aquele viril com sussu, que me fala, pai, que você que é feito, tá conta mentira, montei a dentro minha casa, um confia na pô, a boca ele um cozinha ali, se tu te comporta. Mo pai que papi aquele dia inteiro, 12 horas, para de 10 horas para manhã, de 10 horas noite, que na hora de viagem, pai que que comer, pai que que papia, pai que ficou estressado, sentindo Las Vegas, aquele dia chateado, não comer. Um faz comer. Não, nunca crê. Aquele orgulho, nunca crê. Coisa comer, nunca crê. E não vai lá no aeroporto. Papai que falou, me apaga a maleta, mas 60 dólares. Mentira com conta, panque. Papai me comporta aqui com maleta, com tudo. Ao que passa peso, bota paga mais extra, ok? Vamos 60 dólares, cara, era mim, me comprou ticket de Las Vegas, um comprou ticket que estava direito, um paragem que não faz, ok? E de lá, ka kume, meninas, ka kume, ka kume, ka kume, vai lá no aeroporto, pa mãe andava ser 5 mil dólares, andava ser 5 mil dólares no que fazer compra, eu uso 1.000 dólares para lá, lá na Walmart, junto com aquilo pi. Você é mentiroso que ser irmão faz assim. É terra terra, não é aquele pi que foi, que ser irmão não. É terra terra, vou ter razão, era 1.000 dólares que dá, 900 dólares, quase 1.000 dólares, não foi que ele compra ele uns 900 para 1.000 dólares. Aquilo picuda foi para lá, me que também, é, não, canto que eu não pago aquilo pi foi assim. Esse me terra terra, exato, mo cubo flam. Panha se compra e fica com mais 4 mil e tal dólares para mãe botar o dinheiro sem manha naquele show que não foi o primeiro dia lá na George Café, que lá pega assim, que show lá pega. E tinha mais 4 mil tal dólares e Flá me põe dinheiro na bolsa, mas tanto que vai comer, não. Que ele é disposto, tanto que é mesmo pegar, chegando aquela de dinheiro. A nós dentro de Las Vegas, pá, que faz terra terra. E pistan dinheiro para mandar deixa condutor com minha dinheiro que ele pagar. Fih, pá, que é bom colchão. Ele falou, não, aquele dia que um colchão. Fih, dentro me fez, pá, que nega colchão, irmão, que deixou homem com tanto dinheiro assim. Um coisa entra assim, de loja, compra chinelo, compra camisa, compra lembrança, não sei se senhor de álcool. Senpri na se life gosi el ta poi xinelu ku uns kuza ki ta fla Las Vegas la. I ku kartera ki ta parse dinheru di dóla ku kuzas. I N da-l kel dinheru i N fla si, Ó, ku ben bu ta da nha dinheru di volta. Ma bo ten dinheru, ami N pagou, su ka tene otu stória, bu sa ta ntende? N da-l dinheru kantu ki nu txiga li na Boston. I nu txiga na Boston, ómi panha-l, ti Manuela panha-l pamodi el ta viajaba sugunda-fera sedu, nos é sugunda ô tersa, so N sabe ma nu txiga nun dia i ba otu dia. Di Manuela fla, ok, komu é más pertu el ta fika ku mi, el sta ba grava un múzika tanbê kes tene, N ta leba-u al aeroportu téra téra, bu pode bai New Bedford, kes ténpu N moraba na New Bedford. N fla, ok, N ta bai N ta diskansa, nton bu ta leba-m. Kuza txoma omi Txoma omi ben Omi ben, ben panha-m Anos antis nu sai di aeroportu Nu fla, ei sinhor, spera pamodi Panki fla, dexa-u ku dinheru ki bu Ki da-u pa guarda Omi fla, modi? N fla, nau, kel dinheru ki dau antis e bai El fla, mi panki ka da-m dinheru N fla, paga, nton paga N txoma panki, N fla, panki Abo omi fla ma bu ka da-l dinheru nau Ei, tera, tera, pera mo pa sen dinheru kai la na Las Vegas. N fla, Modi? Tantu dinheru la sin sima ki kaiu. E sin tera, tera, e kai. N fla, na, kel stória li gosi é mal kontadu. Nton na txoma, panha bu mo ku pirdi. Na, pa sen kre suma kel ora ki N ba panha bolaxa ku sumu na aeroportu, N tinha N ka é ka stória nen nha puxi nau. N sa ta konta pa N dexa mundu sabe kuzê ki sa ta kontise. É ka stória nau, N ka sa ta inventa nau. É kuza ki kontise. El i minina, N ka ta konta ningen mintira pa ke kaza li bafa riba mi pa N móre. Ma gosi di ô manhan, dia ki N for pa N panha karu pa N pila na strada. N ka ta ngana ningen, minis. Ok? Ta jurau pa kuza más sagradu, tudu kel ki N sta fla-u li é verdadi. N ka ta ngana ningen. Ok? I di la panki kuza, no ma dinheru ma kai-l kel ora ke ba kunpra bolaxa ku sumu. Mi tinha raiba, mi ka sabe si pui ma kuza kai-l. N atxa stranhu, N fla si, modi? Ke tudu dinheru dentu envelopi gordu la nen bu ka ta fla mi un kuza pamodi era 20 20 ku 100 100 ku inda el 5 mil dola total. Modi kuza la ta kai? Kuza nu ben ku e ben txiga mi ma nha kaza e ben txoman di Manuela fla mi ba ti aeroportu pa pergunta gentis pa obi si ka kai na txon. N fla di Manuela kua gasta bu gas pamodi panki ka perdi kel dinheru. N fla po ka pa bu ka da panki ma insisti 5 mil dola. Bu ten razon seba kela gosi N obi ku go e ka meresi go. É mi ki pui-l presu. El ka fla-m é mi ki pui-l presu, kuma pregu dja pidiba 7 mil dóla, el sen pega 3 mil dóla. N fla, na, pa ka fika mal, xoi di panki, spera N ta pui-l 3 mil dóla, N ta pui-l 5 mil dóla. Di tantu konsiderason ki N tinha pa el. Nhos ka obi-l ta fla na live es dia li sin sin, me é mi ki pui presu. N ka dexa-l 3 mil dóla, nau, N da-l 5 mil dóla. Ok? Era pa N obiba ku bo. E di la dja panki ben ta konta mintira ti di Manuela ki leba-l aeroportu ba djobe tikiti, ba djobe dinheru, katxa dinheru. N fla, di Manuela ka bu bai pamodi panki ka perde kel dinheru. E tera tera bu ta fla ka ben modi, abo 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 ka ta akredita na mi toma N perde dinheru. N fla, panki N ten serteza ma bu ka perde kel dinheru. E pui mos ta bai aeroportu tudu ora ta bai ta faze claim ma dinheru kai na avion, ma dinheru kai-l i kantu ki mos ta lebal pa Kabu Verdi, mo ki txoma di Manuela, di Manuela pa lebal pa Kabu Verdi e e maleta axu pes pasa pezu pa mon kunpra-l un maleta, ora bai ora ben, el leba dos maleta e e kre go pa mi go pa mi paga-l go se extra maleta, N fla bo ka tene kabesa. I dentu la di Manuela fla, Panki fla mi ka ten dinheru si N pode paga. Di Manuela fla, no, mi dexa kartera tanbe na kaza, panki mi ka ten dinheru li. Kel ora li di Manuela fla, mi da un volta, panki ben tudu ku dinheru. Di Manuela si omi verdaderu kanba li sin sin bu fla di Manuela si é verdadi o nau. Algen ke perdi 5 mil dola, 4 mil i tal. Pamodi nogosia. Bo yo perdi kel dinheru li, panki txiga praia. Panki fika un, dos, tres, kuatu dia la na penson di Zé Rui, la na Kabu Verdi na praia. Algen ki perdi dinheru sa paga dinheru na hotel la na kos, po fika la na hotel. Pamodi ki kabaretu so mara se kaza, su perdi kel dinheru. Panki ka perde dinheru. N ta intende-l perfeitamenti pamodi el tinha txeu planu. El kre pagaba tuka. Batukaderas pa nkontra ku el na na aeroportu. I el tinha medu tanbe di panki, di pregu. El tinha medu di pregu pamodi pregu ia amiansaba el so ba kau verde mete-l pankada. Dja-m flaba el pa el toma kudadu, sinon pa taxi ka ba toma-l kel rilójiu. El dadu rilójiu, dos rilójiu, un di Benfika ku más un di diamanti. N fla kel-la ka bu pui pa taxi ka toma-l. El ka pui. Nen dinheru tanbe. El fla ma el perde. É so pa taxi ku medu di pregu ka pui algen pa ba da-l pankada pa toma-l dinheru. É ka pamodi otu kuza ma algen furta-l dinheru, nau. Mi panki, N ka furta-l dinheru, ma mi N ka meste surta algen. Ami mudjer ki ta labanta, N ta labuta. Nhos pergunta nha mai, desdi 1999 ki mi sta pé dentu Merka li, nen un 10 dóla N ka pidi-l. Pergunta-l. Ami ku 15 anu nha entraba nha primi, 15, kuazi 16 anu, dja entraba nha primiti. Kantu ki N faze 17 anu, dja N tinha nha karu. N trabadja dia ku noti na kou, na farmasol, ta tapa garafa di purfumu. Enkuantu mi sta na skola, N trabadja na Txika, ta fazia bartender la. N trabadja na Tsembu, na diskoteka, ta faze bartender. N trabadja na Luanda, ta sirvi gentis na mesa enkuantu mi sta na skola, so pa N ten nha dinheru pa nada ka falta. Papai N ka abri boka fla ma mi N furta-l, inda se ba ta pergunta-l si mi N papia mal del. Mi N ka papia mal di Seba, pergunta-l. Uniku kuza ki N xatiaba kel dia, e staba ku Seba na linha. Era la na kel kau propi di Manuela ki nu staba, ki es ta skodjeba ropa. Seba txoma-l kel ora, fla si, E, bu ta ngana tera tera? Mosa bai un kou, N ta leba-u malandrinha o festa ki ta faze, N skese modi ki txoma. N ta leba-u la. N obi ki panki sabe entraba di spika di altu pa ka obi na na suma ta fala na kuza pa tra di spika sa intende i e fika ku vergonha ka tra di spika N obi kel ora na trosa N fla li pa panki bo ku bo seba bu ten ki ta paga 10 mil dola verdadi o mintira seba bu sta li sin sin e ka si ki N flau el igual mi si seba txigaba na mi normal tera tera xal na bal malandrinhu keli un kela bu ta toma bu ta leba sin pamodi Pa kuzê? Nada di otu mundu. Úniku kuza N ka krê pa el fika ta pa el ta baba txeu féstas, pa algen ka odja-l, pa pode bai atividadi, pamodi mi ki manda buska-l. Abo ku panki bu krê fika ta da riba, ta da baxu, ta faze kel-li, ta faze kel-la. Mi ki manda buska-u, pa algen bai pa ka ba odja-u. Si N sabia, N dexaba baba ku seba. Si N sabia ma bo éra si, panki bu ta baba ku seba. Ok? Panki nada ka fazedu maradu ntu Merka, nen el nen pregu. Nen el nen pregu. Pregu go, N xatia ku se konportamentu, ma kantu ki N ba djobe-s la na kaza di di Kanda la, djuntu ku Seba, e ben pa e ben da-m, N tra sapatu di pe, N fla, Nu ben, nu bai, bu pensa N ka ta briga ku omi? N fla, Nu bai, nu bai, pergunta-l asin si si nu ka sta kuazi ta briga dentu kasa la, mi ku pregu, ki N fla, Pe na nha kaza go e ka ta pui, ben tra tudu bu kuza, bu djobe ku bu fika. Kel dia ki N ta leba minis pa Las Vegas, N torna kunpra otu tiketi, N ben N kunpra, N manda-l Kabu Verdi. N fla kel restu di dinheru li, sin ku supostu taba bo, mas 3100 dóla, N fla kel-la dja N kunpra otu tiketi. Si bu kre go 3100 dóla, N fla ben ku kel dinheru ki dja bu faze videoclip. E faze ku Aderto, e faze ku, ma ki nos txoma? Un amigu di Tijoku, sei la. E faze, e faze, e kata-kata. N manda-l mensajen, N fla-l, E ben toma bu 3100 dóla, ma ben ku kes restu di dinheru, un bes nu ta parti. E manda mensaji, pode fika ku kel otu 3100. Prego ka moli e nau. Prego, el algen dretu, e bibida o fuma o kuze ke faze kel dia la ki toma-l kabesa. Pamodi algen bu ta oja na se konportamentu Dentu karu no sa pa Boston E fase tera tera Odja komo kel show E primeru show ki nu fase na Brockton na rua ka pega tera tera Tra mas 1000 dola di nha kexa bu dan so 6000 dola N fla no pregu ami é kel ki N fla N ta dau é kel ki N ta dau Ka bu kuze tera tera bu 1000 dola é txeu dinheru Tra N fla ka meste N fla kela ka nada na mi pregu so kai Dexa sima ki sta Pamo panki la ki N oi ma pregu un algen mas dretu ki panki Pamo panki si tinha korason El sabe ma é mi ki faze kafé, almosu, janta na Las Vegas. Pelu ménu fla, Téra, téra, toma un sumu, lisensia-m. Toma un sumu. Nha amor, téra, téra. Na panki, ku ben ku amor, téra, téra, pamodi bu tenta maxa nha nomi di tudu manera, ma ku konsigi, panki. Pamodi mudjer, N ta lanta ku, N ta labanta, N ta anda ku nha rostu labantadu. Pamodi mi kel ki N ten di fla, N ta fla na bu kara. Ok? Ma N ka ta ben inventa pa fla ma N dau fomi dentu di Merka. Ami é kuzinhera, ami N ba skola pa kuzinhera. N ka tinha tenpu ma di faze, pamodi N kre daba nhos tudu kel atensons, bu sa intende? Pa N sta djuntu ku nhos, pamodi pregu ka kre ba nun kau. Si mi N ka staba la. Ok? Prego ka kre ba nunka pamodi kuzas ki kontise na Merka. E sabe ma uniku algen ki ta salva-l pa e ka kadia é mi. Algen kre poba-l na kadia. Kel algen fla, N ka ta poi pamodi ruspetu ki ten a mi. N pidi-l favor, ka bu faze-l nada. Se mai ka sta, ka ten un família li, é ku mi ki es sta. Si bu faze-l kel-la, N ta fika tristi, é mi ki tene-l na Merka. Pergunta-l, el ta fla-u, Di nha bóka ka ta sai kuza ki pasa. Má monti algen sabe. Monti algen obi ta fala kel asuntu la. Ka é mi ki sta ben fala-l, mas es aji mariadu. Bu aji mal. Si mi éra un mudjer ki sô deta ki N ta krê deta, dja N baba na pédra, dja N baba. Ami mudjer ki ta labanta, N ta rabuta tudu dia, minhas. N ka ten medu trabadja. Mi N ka ten medu trabadja. E di susu ke fla ma N papia di susu, so mi N ten. Mi mi N konxe susu. Mi susu un bes ki N baba Las Vegas ten mas 3 anu kela, minis fla tera tera mi N kre bu shuarma, bu bu das kila ku toma feria nu ka volta. N fla fladu ma ten un mos ki ta faze shuarma sabi tanbe. N ben pa mi N djobe nomi susu pa N ranjal klienti N atxal dja blokian. Mi ka konxe susu. Mi susu un bes N obi el ta papia ku Badia Branka la, ke fla no el ka ten nada kontra tera tera ma nos tudu nu sta ta djobe nos pon di kada dia. I algen go fla, no, ma es txeu pa mo, ma mi, ma dja mi kumesa ta fai doneti, doneti ku kuza, ma e ta faze doneti ku Nutella o kela. N fla, no, mi senpri mi ta faze, mi senpri mi ta fazeba, so ki mi ka ta poi na social media. Dispos go, di 5 anu atras, mi fika ta poi. La ki N atxa nhas klienti, ka bo mi ten siumi di susu, pamodi mi kel ki N ta faze susu ka ta faze. Mi ten txeu kuza ki N ta faze, bu sa ta intende? Mi N kre baba tera tera, fron. Modi? Furta-m 500 dóla fala kela. Kenha ki furtau 500 dóla? Na kel é pájina falsu, se mo panki N tene-l blokiadu. Kel é pájina falsu. Ago furtau 500 dóla. Pamodi ki N ta da pa N ka daba oton kes 5 mil dóla. Pamodi nhos ka kanta, ka faze nada si ki ta fla ma bu merese kel dinheru. N ka ta meste furtaba bo, era pa N ka daba bo. Ma mi é mi kes tipu di mudjer, mi dinheru ka ta ben straga amizadi ku ningen. Eli minisa, ami nha trabadju, nunde ki N bai, N ta bindi, N ta bindi tudu, ta kaba tudu. Você entende? Ta kaba, ta kaba. Ok? Di bidon, pa fala di bidon, di bidon é nha amigu ki da-l bidon di grasa pamodi mos gosta di mi, ten txeu ruspetu pa mi, e fla tera tera, N ta leba, N ta leba e bidon. Bai da publicidade, e bindi munti bidon tanbe kes dia, e nu ben ba leba panki fazi konpra, e gasta si kuazi 1000 dola, el ki intxi si bidon. N tinha un xis kuza N dal sin, normal, suma N ten kustumu ta da otu algen, nha mai ben dal tanbe, tinha Djudju ki dal tanbe, ku mas un minina ki ba na nha kaza ki ba lebal 100 dola. Bu frontan sin, ki frontou ki N frontou? Pamodi N flau pa bu fla-m verdadi? Ah, é pa mon fla pa fla verdadi. Pá, ki un kuza ki N faze mal ki nen ka devia fazeba, é kantu ki mininus fika ta komenta, ta komenta só kuza negativu, N fika ta toma telefoni ta blokia. Ki N ka supostu faze kela go, mas é di tantu raiba, tantu kuzas ki bu fika ta odja algen ta koba-l kel-li kel-la. N fla, yo, txa-m fla un kuza klaru, ami bu ta odja-m sinpri na ku tudu algen, má mi óki sintu ku mi algen ten ki ta ruspeta-u pamodi mi nha nomi la tudu algen sabe ma mi é algen di ruspetu, undi ma N ta ruspetadu. Bu ta dexa algen ta koba-u, ta faze kel-li, ta faze kel-la. Hum? Pera N blokiou kel kel MC Punk baralho mo kel página falso ki sta lisensian. Pera N blokiou ou se bo ki punk sta lisensian, manda-m pedidu pa N pô. Pera N mandou ami própria mãe manda faze. Go live with MC Punk baralho. Bu kes kuza li pamodi sta mutu feiu dimas i mi N ka ten tempu pa kes kuza li, ok? Entra la, nha mandau konviti, entra. É panki sim. Panki tem dos Instagram. N blokia-l ontonti li. So si N blokia mariadu tam. Pera un kusa li. Entra. Eu vou pedir entra na bu casa, terra, terra. Alô? Terra propi, peça nu ta papia. É ka bo ki kria poba, não é otu algen. E suma sa fla nhos minis, Panki, entra li, dja mandau, entra li sin sin, pa fla si N sa konta mintira ou não. Entra. Não, mi nka ten tempu ku es. Kel últimu vez ki N sa ta fala kel asuntu li pamodi ta konta mintira, ma N fala mal di kel-li, ma N fala mal di kel-la. Se mi ki ba pui nhos na pas, nhos no ki ba pui, ma pui kuza. Kel-la ka pode, pera, N mora sin, kel-la ka pode ser panki. É, ou no, di Manuela? Di Manuela, xa poli sin sin bu fla tanbe kuze ki pasa li sin sin, pamodi abo, gera pamodi bo. Shampoo li sinsin entra bu fla si kuza ki N fala li si é mintira ou nau. I inda minisa ami la na kel atividadi juntu ku di Manuela ki N fla di Manuela N ten ki ta bai ma kuza é verdadi. Kantu ki ma kamba na karu el kunpanha-m ti karu N mostra-l panki ku kabesa so sangi el fla ya ya tera tera bai sin bai sin. Di Manuela entra li sinsin bu fla si é verdadi ou nau. Pamodi es ta pensa ma mi N sta konta algen mintira. N ka ta N ka ta faze kila. I é konta falsu sin dja N odja é konta falsu. Pamo panki N blokia-l. N blokia-l ka dura es dia li. I di Manuela manda la, entra, entra li sin sin bu fla si kuza ki pasa si é verdadi o nau. Ok, fla, N sta li na meiu di algen gosi. Ah, ok. E fla la, verdadi. Dja Kel-li é nha novu konta. Pera N blokiou. Se bu novu konta. Xa N mandou, tô na kama mas un. Xa N ta na uza mas un bes. Entra! Entra, mintirozu. Minis, so ka entra nhos blokia kel panki bara la pamodi é pájina falsu ki sta li. Dja mandou, entra. So otu algen ki sta pidi pa manenti. Xagu a Xavier, kel-li nen ka sei kenha é. No, dexa pa N kenta primeru, so otu kuza, bu faze txeu pa es dos. Eh! N para nha nogósiu, N para nha nogósiu 3 simana ki mi nha un dia fla minis pa bu para. Na, xa N blokiau ma bo é trosa ku sa nel. Xa N ta aseitau, xa Xagu pera N ta aseitau, xa pera N blokial kontra li li go. Asi. É pájina falsu ki sta la. É pájina falsu. Xa-m puxa água. Xa-m odja li kuzê ku kre pa nu fala. Ali salamita e manda li sinsin. Pa nu odja tanbê salamita li sinsin kuzê ki kre fla. Forti fria. Dja N aseita salamita entra. E, dja, Será que dja. Mal será sta que ela minha, está de parabéns. Ontem eu vou fazer ano, mano, só uma atividade. Bem Ela tarde. foi. Faço isso, não sei que O é. telefone ele tem frito de emergência, amor. Ah, tá fazendo Tem que então. ter- Não, tem que estar com filtro para ser bonita, amor. Uma Beyoncé com Shakira. Claro. Mas vou passar ontem no birthday. Vou passar, sabe, no ano ontem, bom aniversário. Não. Ah, aquela nossa amiga lá de França. Não, não, lá de Portugal. Que ela é Essa Sofia. menina. Sofia, é uma questão. Nessa roda, amigo Sofia era donte, não está trupa, agora se cara. Não, só direito, si própria, ele é fixe. Essa hora tá no gosto com nós, ele vai para o José, mas José da sapateta, ele é bem. Terra, terra, só se mora os contos. Deus mantém, Deus, Deus mantenha. Meninas, terra, terra vira acima dos contos. Meninas, coisa que terra, terra só tem fala, sem troça. A mim ali como sempre, manda terra, terra boca. Manda a boca para modo de punk. Como o punk é falso. Punk é falso na burro ao mesmo tempo. Como de punk tinha tudo na sua mão para ficava milionário. Punk tinha vira na tudo vida, na ó. sua mão para ficar. É bem com tanto ganância que acaba por perder tudo. É bem só comidão de roupa com saco de arroz. Galinha com vaca, salário de quintal de mamãe. Que mata quando vou com mandioca e macoverde. Atenção. Punk, não vai no bem matéria, terra, min cobalcião, a min tá sume, atenção, para mim, como jardim fuge. A mi terra, terra, que coba nenhum momento é chato, aquele que só tá cobando no comentário, é facilmente tá cabelo, um Pokémon. Até que só fazer um Pokémon, é, atenção. É que era. É, que as coisas de raiva, você me encrochou. Então, então, para mim, não tem história, eu puxei com a tiranga. Então, a mim, da flipa. Então, alguém flipa, faz live 8 horas na porra. Oh, não. Então, terra, terra, já bem. Dje ben e papia ku mi, e da-m abrasu, nu manti fixi na kel festa ki N furtadu, atenson, 250 eru, N ka skese tanbe. 250 eru ka ben na nha konta te inda na Western Union, nen na Multibanku ka parse un simana. Nha 250 eru nunka dadu. Barigon! Omi di Cabo Verde ta kanta so ku bariga, sian. Omi di Cabo Verde ki ta papia so ku bariga na mikrofoni. Aian, mi tu bozon roba-m 250 eru. É por isso ki perna ka ta kria, só barriga ki ta subi. Kada artista Ai, ki eu morro. rouba, barriga ta aumenta. Ya? E ta fika mo ke sapo di Índia ku cigarro na boca dentro da goa. Ta fuma canhoto, ti ka rabenta pum. Mas ami sta na relax tudo pago. Vou fla mi tu bozon, ma kel tilivizon li é mi ki a kumpra. Ku nha dinheiro ke ta fla stadu ki dan. Kel é ka dinheiro di kexe. N ba kunpra kel dia ke pon kaloti, kel otu dia N entra banku, N ba tra nha dinheru na banku, N ba kunpra. Pa mostra-l ma mi é mudjer ki ka meste xou pa N sobrivive nau. Ma nha dinheru e ta da-m na forsa, ma na tribunal, bo N ka sa nxerga ku el nau. Ya. Ben kel otu ke Ricardo, kel otu ke Ricardo, ke xefi di festa, atxa-m na nha live antonti na TikTok, ta ben ta liga-m, ke se ma sta na live, e apruveta e fala, ta fla Salamita, N ta da-u 500 eru ami. Pe tenta suja ses nomi, pe limpa ses nomi. N kue Ricardo, N kue este 500 eru, N kue nun e antena parabólica ta sirkula desdi kel dia. Ka liga, ka liga-m, ka ten dinheru te inda nen un ladu nen otu ladu. Es ta pensa ma mi é otária, inda ta fla-m ma N kanta más 4 múzika pa pô na Lisboa ao vivo. Na Minis, ka pa mo nada go ma salamita e tinha povo canto que salamita tava canta. A amizade tá debaixo barraca, mo está tão cansado. Canto um homem tá falando, brau, cata brau. Mo labanta, mo que tinha xuxu, um tra carteira com dinheiro, da gente pa pega, um ba firmal, todo mundo tá gritando. Esse povo, esse povo fala muito mal dele, mas tem muitos meninos que gostam dele. Tudo tá fica E tá mandando monti coração, minis com própi ba besta, djoga grita, tá pamodi sana. mi. E Kel é que canta festa la 4 horas intxi, na área, 9 e tal, quase N 10 entra horas, noite no, que N canta, kanta 9 e tal. 9 e meia, pamodi es kria pa N kantaba 8 ora ku maldadi. N ka bai. Nem Ya, N ka alguém bai. que começava, N alguém fla nem ma vai N ler ka quase 10 sa horas. ta bai subi palku, ma é 9 e meia minimu ki N ta subi. N ka subi. Inda bai restu nhas fan ki bai ki txeka-m ki konsigi oia-m. Pamodi se pa es, ningen ka sta la pa txeka mi, ma N ka dexa-s. Ok? Ai, ai, ai. Staba soldoti, sima é kantu minis bai, staba xeiu. La riba ko di venda ka staba xeiu, ma li di baxu sta tudu xeiu inda. Minis bai tudu vibra ku mi la. Antis di N subi palku, tudu minis ta grita-m ma es kre-m riba palku. Agora, sinhor Mito faze manha, odja kakas li di baxu. Pô kakas, kakas é tistimunha, atenson. Pô kakas la, tera tera. Kakas é tistimunha, kakas staba la ta bende ku nos. Aiam, kakas é tistimunha. Kaka ko bai tiki tiki live disliga. Es sta na diretu, ta fika na diretu. Você entende? E faze a malandriça ki mi nka merece. E m'da sold out. Atenson. E ka Djodje, e ka Djodje ki bende bilhete, minas. Verdade é pa fla. Ka ka Ô, espera si pamodi kel-li é E ka susadeira. Djodje ki bende bilhete. Salamita, Ali ta fla verdade cara podre. Oi. Ami, N ku ta pensa N fla-u konsedju di amigu eli. Abo, ka bu dexa ningen diminui bu trabadju ki bu ta faze. Monti pesoas ta ta julga-u kel dia di live, kel dia di festa, N ta fazeba live. Pesoas ki ta mandaba bu boka i tal, N fika ta oi i ta kritika-u. N koba so fetu kes blokia-m live. Kuzê N ta fla-u? Abo bu fai di kes midjor artista ki da show na Amor pa Kabu Verdi. Bom Ka bu aseita, mundo ka bu grita, aseita pa es paga-u grita 750 euro, menino lá, 500 euro, juro, pamodi a kel-la ka, sério. kel-la bu ka merese. Bo é bo ki movimenta kel kau la. Nunka Exato, e más ka bu aseita munti da minis show. bai pamodi di mi, munti minis na Lisboa, kuazi Lisboa interu bai pamodi mi. Ka pamodi Jorge não, ka basou faria. E abo Ka pamodi canto Jorge não. que abo Nunka canto ka bu que dexa, ka outro bu artista vem entra, salamita, sala canto que bu ka canta, tudo minis bailar cocho pô menina. Exato. Tudo vai ficar lá cocho pô, Ave Maria, mo. E na Esse Ami eu eles gritou a final, sério. e na final canto quem vai com milito ferro gaita, mó que mundo já tá de riba bem baixo. Bu Ah? anima, bu anima kel kola ben animadu. Ami sa ta fazeba karneru larga karneru na xapa la, N bai ma ue, bu ta sabi, tudu mini sabi na kel kola, pes ami sa faze kel brinkadera la. Ka bo é di mit, kore tras di bu direitu, si es ka da bu dinheru, kore ses E tras. aquela, aquela que me passa Exato, salamita, Pes ele exato. continua ta E ten luta. ki ta dan pamodi N ta pô-l na tribunal, N ta poi membru di empresa pamodi kes kes chefias, ke é diretoras e diretoris di Amor pa pa Infernu, pamodi é ka Amor pa Cabo Verde, ah, es ka. Es ka kre ganha dinheru, ninhun nin otu. Amor pa infernu. Amor pa mosquito ali. Amor pa mosquito. Boa É ka animatriz, tera boa tera. animatriz. Ela. E na txeta, e na Amor txeta pa parte. mosquito ali. Amor. Salamita, e na txeta aquele Bom, parte mosquito que come que moco. A ver que me sucede. Ya. Isso seria a questão. E na txeta aquele parte que buca canta uma música, bonita para Leandro, canta sem música que tem que ser. Forte parte que fica bonito, Leandro canta música sabe, Leandro canta bem cantado, mas dá bom som, mas anima tudo ali era sessão. Exatamente. Estava bom som mesmo. Todo mundo pode ficar na Dá bom show, para além de bom show, dá bom publicidade, faz bom marketing. Mó que tá falando, investe na mim, mesmo na publicidade, sozinho. Um faz, mano, o nem tá dormir que é barrigão lá tá mandando cartaz. O nem tá dormir meia-noite, 3 horas da manhã, mito tá mandando cartaz com publica, mim tá dando foco na foco. Nunca dormi, me perde 3 quilos. 3 quilos, me perde 3 quilos. Tinha 45 quilos, me perde 3 quilos, meu 15 quilos. Atenção. Famoso que barrigão, ele ganha quilo, ele fica com uma 10 quilos aqui a banhona, né? Aí me apanha aqui, por aí sim. Mas mim tu tá pagando, atenção. Nossa, Ela, tem que fica fixe. Não, pera, pera, minha gente vai ter teu, é riqueza na Portugal. Não, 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 gente vai ter riqueza. É. Que muito artista que canta, recebe esses bons cachê, que não quer aquele bom show, se. Cada bom show, a alma vai fazer assim. Oh, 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 oh. Just desse palco. Toma 5 mil, 10 mil. É. Pagar esses cachê bem pagar ainda. Completo. Hotel comes e bebes. É. Hotel comes e bebes. A Cacas que ganha 40 euros que Sofia tá para matar a cabeça hoje. Ô Cacas, minha 40 euros que paga transporte, comboio, táxi, vários comboio, tinha que som de comboio. Tinha que som de boss. Para não ligar, se fez com Uber, esse apoio Uber. Lança tudo comboio, ah? Gastou que mais per comboio tranca, nem tinha sentido. Que coisa de mim, coisa de mim nunca mais. 10 para instituição, comboio tranca comigo, 10 para no dia. Dia de festa, comboio tranca. Bom nerva com o comboio. Fala, puta que pariu. Gosto de comboio tá tranca, tem essa merda tranca. Ah? Trânsito, arriba da hora, que tá para táxi, vai de Uber, que tem um Uber, que tem merda. Tive hora para comboio, comboio tranca da pedra. Tive meia hora de estrancar o comboio de caminho. Então, na vai ter a pausa, pausa de luz verde para antiga, tudo estirar. Ah? Antiga, lancei o comboio de aquele Corroios, empanha de lá, táxi de lá para Corinvento. Como é que você chucharia sobre Ah? Olha, olha, essa semana foi. É mora prego prego tanga folha que no início. Todo mundo critica, tá grita aquela. Gosta de cantar essa pessoa, gosta de ler essas cacheiras. É uns 2 mil, 3 mil euros para sacar um desses. Exatamente. Exatamente. Quem que critica, Ok. critica. Ok. Alguém. Caca, escusa que você pensava com a fadiga, não. Tem uma que zomba, você me improvisa, me improvisa uma que zomba de mente para ti, ok? Você faz um feat, me com artista, é, é Sampajudo, nunca sabemos. Ele é um alguém campeão, é melhor amigo. Então, é melhor amigo homem. Ninguém faz um feat, me colhe. Ele é artista, pilão de artista também no mercado. Guerura que para se carreira, ok? Ele está produzindo música, está gravando música, já já está sendo no mercado comigo, ok? Não tem nenhuma surpresa, música é para ele que faz, minha melhor amigo, sou campeão, ok? Minha título de música é minha melhor amigo. Então, eu estou sei brevemente, ok? Mas que também você entra na estúdio. Você entra com um afro, um afro, yeah, você entra num afro, você entra num kizomba, ok? Então estreia brevemente. A minha casa para não, a minha casa para não. É que a 250 euros que está para não. Meninos, fica atento, mas também lança coisa bruta, não se lança afro, mó banana tá desliza não. Não sabe lança afro. Tipo uma tsagan. Ok? Nga também repa pancada com dez vezes. Dez vezes um afro rap. Um afro rap. Nga também repa pancada com. A é bom, mas esqueci de letra. Já reparou aquele coisa ali. Não, pai que tá esqueci. Pai que atrasado. Não, tem um artista que tá Pai que atrasado. Pai que tá, pai que tá atrasado, na pai, começou a buscar. De que a mostrar esse cara? Porque de bom, tem um outro também tá esquece, sabe? Mas bom sempre o povo da Lumbes. Não, a minha tá esquece. Nha música sta tudo Não, decorado. também bu ta escreve bu letra também, você tá entende? É difícil. Ya, mas Não, nteni kuza. kizomba go mesmo a sério, meninos, nka ta põe nhos li sim pa nhos obi kizomba. Nka sa minti, ok? N fala ku meus música ainda hoje outra vez. 3 dia pa começa show, mas pa Cabo Verde entra estúdio. A mim que não sente não. 3 dia Não, pa uma festa, entra estúdio e improvisa kizomba. Tem letra é de meu, Sabe de da meu, de mim que sei. Pilon de kizomba pa sair, não sabe go põe beat go que ainda nunca improvisa ali, mas nga tem improvisa um afro. Mas sabe que bram bram, mas sabe que bloca tá mas às vezes, nga sabe pa mim brinca não, sabe pa acaba com as. Você entendeu? Uhum. Pa mori minha raiva, minha revolta na música, jura minha minha cabeça. Mas eu estou valorizando na música. Então, me cada vez, então dá para melhor, Pode então estuda para melhor, pode então tem desistir nunca. inteligência para melhor. Ok? Para Não, melhor, não. nós aguenta pressão. Nós aguenta pressão, como eu gosto, você também mata meu moco ali na internet. Como sempre, né? Como sempre. Nós concentra para uma hora em casa para, não. Pa cá Nem na flata para. para, nem também em casa para, não. O quem será só cheirinho, já avisa nós, mas casa para, ninguém casa para, ninguém casa travão. Ou não, bom, não muda assunto também, assunto é para terra, terra, é para terra, terra mesmo. E punk, punk, atenção. Para uma hora que eu esqueci de bom. Yeah. Buscar aquele conta que é falso nele, ele tem dois contas, tem um Ai, de meu 5 mil, e tem um de 40 tal mil, sim. É que é falso não. Ah, É que é já falso bloqueei. nele, sabe? Como manda ele pe entra, isso me que cai É entra. que você entra para morar ele sim. Aí ele que tá falando merda. É que tá assume consequência. É tá bom? Pô, chama ele pe entra. Chama ele pe entra. Ô, punk, que punk, desaparece tudo lá do cabeça. Subi na live. Aguenta a consequência. Aham. Rainha do Conselho de Bucaúbe. Aguenta. Tá, tá bom. Pressione. Ah, bom, É. meu pai, o chapa comigo, papai canada. Perguntei, Não, canto lá punk Portugal. é falso, pa mori punk. Punk canto que leva al merca. Punk é cínico. Pa mori Não, punk, a minha antes minha neta. A minha te leva na peito, mas a minha verdade, minha boca é cagabeta, tá bom? A minha verdade tá fala dói quem doeu. A minha cabeça sabe. Punk é sim. Punk bem de Cabo Verde, Felisberto, Chomal, Choman, Ndanha queixé também é barato, na humildade. Minha queixé, você sabe quanto que cobra Felisberto? 650 euros. A mim nunca me cobra queixé caro, por isso que o ministro tá mandando a boca, nunca liga. Para uma não cobra queixé na humildade. É. O único co que cobra caro é para Cabo Verde 1.500, na humildade. Porque cobrava 3 mil, mas não. Para América que É. cobra 3 mil, nunca vai mais. Cada povo nunca vai. Que deve ser muito merda e confusão. Nunca vai. Mas se menca de ninguém na América não. América nunca vai. Em rosto que as bem que as coca de barulho. Yeah. Uhum. Nunca vai. Que tem nenhum polícia de América tá fechando. não. A Oi, negócio de avô. se na América, então aguenta, estou na na relax. Se crê como imigrante, me tem documento 2 anos, como... Você entendeu? Espera, se Maria. Alguém só calma na linha, mas é fixe. Espera um minuto, né? Um Ok. bloqueio. E Salamita, bogo.